Wasiet Nabi nibak geutanyoe. Bèk lé beuh. Ilèe wasiet Nabi nibak geutanyoe. Asai tuboh nyoe bak peuet peukara. Bak peuet peukara. Kiban lom? Dalam peuet nyan. Dalam peuet nyan geukheun nan saboh. Wahé Teungku Jroh. Wahé Teungku Jroh, neuci kheun nama. Peue nama nyan, kan meunan? Nyan, titik, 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 titik. Penonton yang budiman, selamat mendengar lagu-lagu yang ada di instrumen. Ya, kayana. Kiban, peue jawaban jih? An-Nasir peuet. Nyan nan memang nan kana, ya. Beutôi. Nyan hak cocok, hak cocok baru peugah tu. An-Nasir peuet. Hai lôn deungoe-deungoe na, na nyan teuma lheueh nyoe meunan him. Hom teuma nyan him taulah keu meunan. Ya. Oke, hana peue taci peulayangkan lé ka. Nyan memang hana jeuet peugah keudroe teuk. Tapi him bagoe lé lom tu lé. Oke, gak jeuet Kak Yana. Oh, Kak Yana nyang na di teupin batée, him droeneuh nibak malam nyoe, yaitu wasiet Nabi nibak geutanyoe. Asai tuboh nyoe bak peuet peukara, dalam peuet nyan geukheun nan saboh, wahé Teungku Jroh, neuci kheun nama. Nyoe meunan? Oke, terima kasih Kak Yana nyang ka bergabung nibak malam nyoe. Him droeneuh begitu indah untuk takumandangkan. Namun tinggai tapreh mantong penelpon untuk menjawab him tersebut. Terima kasih Kak Yana, salam keu rakan-rakan keu syedara banmandum nyang na di seputaran Teupin Batée, Idi Rayeuk, Aceh Timur. Assalamualaikum. Iya, rakan setia pendengar SJK 100,7 FM Aceh Timur. 085322003353 bersama lôn tuan na di studio menemani droeneuh untuk jeuem poh 12.00. Silakan bèk tuwoe neuh, 085322003353. Rakan setia nyang na di seputaran Panton Labu, peue haba malam nyoe? Meunan cit nyang na di Arakundo Kuta Binjai, Idi Cut. Na Ayah Man mungkin di sinan nyang teungoh neunikmati dan teungoh neudeungoe acara Him Aceh bak malam nyoe. Selamat uroe raya, Ayah Man. Dan rakan-rakan nyang laén lom nyang na di seputaran Peudawa, nyang na di khusus di Bukét Itam, kiban Kanur malam nyoe dan Ulèe Angén. Peue haba? Peue ka abéh suasana uroe raya atau mantong lam? Minal aidin wal faizin. Meunyoe na bèk tuwoe 085322003353. Meunan cit rakan-rakan nyang laén nyang hana lôn seubut nan satu persatu. Saleuem mamè keupada warga Idi Tunong, Keudè Kumuneng, dan warga warga gampông Paya Awi hana tuwoe lôn, kepada warga Rantau Panyang. Peue haba nyang na di Rantau Panyang malam nyoe kiban cuaca? Teuntée lam keuadaan jroh-jroh sabe di sinan, kaya meunan. Meunan cit kepada rakan-rakan nyang na di seputaran Simpang Keramat Lhokseumawe. Peue haba malam nyoe, peue gét jaringan radio keunan bak droeneuh? Peue keuh frekuensi 101,7 FM jelas malam nyoe atau meuangén atau kiban? Bék tuwoe neutelepon 085322003353. Na hiem dari Kak Yana Tipin Batée. Nyang cukup meusaneut hiem gét nyan yaitu wasiet Nabi nibak geutanyoe. Asai tuboh nyoe bak peuet peukara. Dalam peuet nyan geukheun nan saboh, wahé Teungku jroh neuci kheun nama. Oke, dang-dang tapreh hiem-hiem laén untuk ya blah. Oh, na deungoe dilée saboh-saboh lagu nyang cukup meusaneut. Peue lagu ada putar? Semangat Aceh jeuet. Oke. Oke, rakan setia, ka lheueh tanikmati saboh lagu nyang cukup meusaneuk saat nyoe. Jinoe geutanyoe tamong lom dalam acara lagèe biasa geutanyoe teurimong nyang ka neupreh-preh di dikeue tadi bunoe. Oke, nyoe lé. Halo, assalamualaikum. Dengan saya Pawang Gadeng dari Alubu. Iya, Pawang Gadeng, selamat raya minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Ya, bang, peue haba malam nyoe Pawang Gadeng? Mangat, ah? Ho rot nyang mangat nyan? Uma, hana ujeuen baroe nyoe? Oh, bak kamoe beuklam, bunoe uroe meuhayo ya ujeuen. Ya. Aduh. Oh, insya Allah. Apa lo, apa ki, mudah-mudahan mantong beugeubri ujeuen malam nyoe bak droeneuh beuh. Nyang geubi bak lôn nyoe hanjeuet tawoe tu kah? Ah, oke, Pawang Gadeng, koh lipah leubeh dua. Iya, him dari Kak Yana di Teupin Batée. Wasiet Nabi nibak geutanyoe asai tuboh nyoe bak peuet peukara. Dalam peuet nyan geukheun nan saboh, wahé Teungku Jroh neuci kheun nama. Hana ban peue saboh meudeung yue kheun, yue teuka peuet ka geugabong, di geuboh nan saboh. Nyo, beutôi. Meunyoe nyawöng gohlom timang. Laén lom. Han timang. Hana teupeugah lé laén. Ya. Ben ya, ilée neudeungoe ada jawaban dari geupeugah lé Abang Atim Senso satu peugah hiam nyan. Asai trok bak Atim, semin di teupeu peue nyang na, ka? Teuma tapreh lé satu nyan teungoh geulom-lom, geulom lé peue ka hana lé awak tamong, blum geutamong nyan. Nyan, ka? Gobnyan jimeunan droe geuh nyan, bèk peugah-peugah sapeue satu pasti geutamong nyan, lé. Oke, teurimong geunaséh Pawang Gadeng nyang na di Alubu, saleuem keu rakan-rakan syedara bandum nyang teungoh neumonitor bak Cempala Kuneng. Deungon ucapan assalamualaikum. Iya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, rakan setia. Ka na sidroe teuk peunelpon geutanyoe malam nyoe, yaitu Pawang Gadeng dari Alubu. Di likot Pawang Gadeng, salam nyang keuneuk bergabung, silakan langsung bak 085322003353. Nyan, seulagi mantong lôn di studio, bèk tuwoe telepon, bèk teuka lôn woe lôn barô neutelet-telet hana soe cok lé. Nyan meunan rakan setia, dang-dang nyan, dang-dang na peunelpon tadeungoe lé instrumen-instrumen berikut musik tradisional Aceh. Wasiet Nabi nibak geutanyoe asai tuboh nyoe bak peuet peukara, dalam peuet nyan geukheun nan saboh, wahé Teungku Jroh neuci kheun nama. Ho, ka toke jumpung. Nyang mungken teungoh jeuet keu toke malam nyoe nyan hiem Kayana ci peuglah saboh-saboh lé. Bèk tuwoe, bèk tinggai, bèk lôn peuglah ilôn teuh malèe deungon Kayana. Abu Krute, peue haba Abu Mustafa? Meunan cit kumbang cantik cuco nèk Bi Yahwa. Bèk tuwoe di 085322003353. Bang Haikal Alu Mirah, aneuk gampông peue haba malam nyoe, Paya Gajah dan aneuk gampông Gampông Besar juga peue haba droeneuh, peue na murah raya dua. Minal aidin wal faizin, Teungku di Pantai Rambong, Fatimah Zuhra Idi Raya, Irfan Kemeneng, Santi Selemak Muda, Bang Atim Senso Alun Nibong. Minal aidin ban bandum nyang ka lheueh lôn seubut na. Meunan cit Bang Polisi India, peue haba malam nyoe matang reu aneuk gampông Solom, Bang Silet, peue haba droeneuh kiban na deuh-deuh lagèe bak Cempala Kuneng. Abu Seumangat, Abu Seumangat kiban na seumangat mantong sehat-sehat, teuntèe lam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Meunan cit abu-abu nyang laén nyang hana lôn seubut lom, gohlom teuingat lôn na. Nek Cik nyang na di Bagok kiban droeneuh keuadaan, Bang Ismail Seuneubok Jalan. Nyan na Bang Aneuk Miet lam Gampông Besar. Kiban nyoe Bang Aneuk Miet. Oh, lheueh nyan na Amir Khan. Hai Gampông Besar lé awak India nyan. Teungku Mulyadi Aceh Utara, peue haba Bang Maepong Sifinam? Na rencana telepon atau na rencana jak khalifah di 085322003353. Toki Padi Soe ho ka hana deuh-deuh kanda cirasa di Rantau Banyak. Bang Hamid, peue haba droeneuh malam nyoe, Bang Ilham Dama Pulo Idi Cut, kiban keuadaan Bang, sehat? Peue na neumonitor mantong bak hiem Aceh atau ka hana lé? Atawa memang ka abéh hiem, kadang hana peue hiem lé, neupreh kamoe hiem inoe di studio. Neupeuglah-peuglah mantong, bak lôn cukôp that jai hiem, hana abéh-abéh hiem juga kah? Nyan, bèk tuwoe, telepon 085322003353. Dang-dang na peunelpon deungoe lé lagu Husni Almuna Peujuang Yatim. Rakan-rakan nyang na di YouTube Walid Aceh Official. Selamat malam, selamat menikmati suasana malam Idul Fitri 1440 berapa? Ka tuwoe lôn. Pokoknya di mana saja berada kawan-kawan member-member YouTube ya, pecinta Walid Aceh yang na di YouTube, salam bahagia, salam sejahtera, salam meuturi dan hatualon. Salam mamèh selalu. Oke, geutanyoe angkat ilèe peunelpon nyang ka geuketok-ketok pintu. Halo, assalamualaikum. Ternyata panggilan sementara. Oke, lanjut lom 085322003353 bersama Husni Almuna Pejuang Yatim.